Oedd y brenin Herod ddim yn hoffi gweld Pedr yn adrodd hanes Iesu wrth bawb. Taflodd Pedr i'r carchar. Dywedodd y brenin wrth ei filwyr, "Rhowch gadwynau am ddwylo a thraed Pedr. Gwyliwch bob drws, beidiwch â gadael iddo ddianc." Ond roedd ffrindiau Iesu o fewn teulu Iesu'n gweddio y byddai Duw'n gofalu am Pedr. Dyna wnaeth Duw. Un noson pan oedd Pedr yn cysgu'n drwm, disgliriodd golau llachar. Cwympodd y cadwynau oddi ar freichiau a choesa Pedr. "Diffra! A gwisgo'n sydyn!" medda'r angel. Gwnaeth Pedr hynny. Gadawodd yr angel i Pedr fynd heibio i'r milwyr ac allan o'r carchar. I ddechrau, roedd Pedr yn meddwl ei fod yn breuddwydio. Aeth i'r tŷ lle gwyddau y byddai ei ffrindiau'n gweddio. "Agorwch y drws!" gwaeddodd. "Fi sydd yma, Pedr!" Yna, roedd pawb yn gwybod bod Duw wedi gofalu am Pedr, fel y gyfynwyd iddo wneud.